Khẻo mự sư đeng lông đô. Khẻo mự sư đeng lông đô. Pay au nhăng hảy tai khay thân. Pay au nhăng hảy tai khay thân. Pay au cô hảy nhăn khay ha. Pay au nhăng hảy nhăn khay ha. Nhăng lông cốc khâu ha. Pay au nhăng lông vạn chẻ chay. Pay au nhăng lông vạn chẻ chay. Pay au nhăng tứ phúc liền pha. Pay au nhăng tứ phúc liền pha. Pay au nhăng tứ đa liền nó. Pay au nhăng tứ đa liền nó. Vọng đeng vọng đao. Pay au nhăng vọng đeng vọng đao. Pay au nhăng vọng đao đủ đưa. Pay au nhăng vọng đao đủ đưa. Pay au nhăng vọng đeng đủ đảy. Pay au nhăng vọng đeng đủ đảy. Vọng đao mà đủ đảy con thơ. Vọng đao mà đủ đảy con thơ. Vọng đeng mà đủ đưa ba đê. Vọng đeng mà đủ đưa ba đê ơi. Chào anh yêu nha. Pay au song sam ăn lươn ngoạ si phông. Pay au song sam ăn lươn ngoạ si phông. Pay au song sam ăn lươn lông si ba. Pay au song sam ăn lươn lông si ba. Pay au nhăng khó vang khó la bác ba la sinh. Pay au nhăng khó vang khó la bác ba sinh. Pay au la khó kim khó ngân la ba đê. Pay au khó kim khó ngân la ba đê. Pay au nhăng thiêu lễ ba sinh. Pay au nhăng thiêu lễ ba sinh. Pay au nhăng thiêu ba la đê. Pay au nhăng thiêu ba la đê. Đi làm ở kép, cho bà chồng cưới mẹ. Tìm làm. Pay au nhăng câu vang tìm làm. Kim câu ngân pay khân tang tếp số. Kim câu ngân pay khân tang tếp số. Tếp au nhăng câu la đái ba sinh. Tếp au nhăng câu đái ba sinh. Tếp au la câu kim câu ngân la ba la đê. Tếp au câu kim câu ngân la ba đê. Pay au nhăng phai sáy đọn khăn. Pay au nhăng phai sáy đọn khăn. Chào bạn Huệ Hoàng. Pay au nhăng phai đăm đon a vi. Pay au nhăng phai đăm đon vi ơi. Au tip số cho nghiêm. Pay au tip số cho nghiêm. Sa phăn au tip tiền cho sa. Sa phăn au tip tiền la cho sa. Pay mưa nhăng lông khái bẩm pang. Pay mưa nhăng lông khái bẩm pang. Pay au nhăng lông tang bấm a lê. Pay au nhăng lông tang bấm la bấm lê. Pay au nhăng song la phăn cay cô. Pay au nhăng song la phăn cay cô. Pay mưa nhăng song bộ cay seng. Pay au nhăng song bộ cay seng. Song phăn cay cô nảy khăn leng. Song phăn cay cô nảy khăn leng. Song phăn cay seng nảy khăn na. Song phăn cay seng nảy khăn na. Pay mưa nhăng lông cố cải quan. Pay mưa nhăng lông cố cải quan. Pay au nhăng lông bấm cay la trên. Pay au nhăng lông bấm cay trên. Pay au ký quan quỷ a na đăm. Pay au ký quan quỷ a na đăm. Pay au ký quan la ngó la lỏi na may. Pay au ký quan lỏi na may. Pay au ký quan quỷ a bạc đơn. Pay au ký quan quỷ bạc đơn. Pay au quan ngó lỏi bạc bố. Pay au quan ngó lỏi bạc bố. Pay au nhăng khốn may a thủ a thảy đang. Pay au nhăng khốn may a thảy đang. Pay au nhăng khốn a sai pay thảy. Pay au nhăng khốn a sai pay thảy. Khốn may pay thảy đang. Khốn may pay thảy đang. Màu làng hành nhân a pay thảy minh. Màu làng hành nhân pay thảy minh. Chào thầy Dũng nhá. Pay au sam cúng na lơ pay au ha cúng. Pay au cúng na pay mưa bần. Na pay au cúng bần pay mưa phủ. Đáng yêu ghê. Pay lông sam hom sek. Pay lông sam hom sek. Pay lông pet hom sư. Pay au hom sek pay mưa nư. Pay au hom sư pay mưa phủ. Pay au hom sư pay mưa phủ. Chào thầy Dũng nha. Pay au nhăng lươn ngã là học sinh. Pay au nhăng lươn ngã học sinh. Pay mưa nhăng nhà trường học trò. Pay au nhăng nhà trường học trò. Pay mưa nhăng nốc én bận mà. Pay au nhăng nốc én bận mà. Pay au kỉ nốc a sa bận khảu. Pay au nhăng kỉ nốc a sa bận khảu. Pay au nhăng ngủ hảu tông na. Pay au nhăng ngủ hảu tông na. Pay au nhăng ngủ la ngủ sa dú tông la hay. Ngủ hảu mưng lai mà. Ngủ hảu mưng lai mà. Ngủ sa mưng lai khảu. Ngủ sa mưng lai khảu. Chăm thêm thầy kê nhăng tông la mưng pay. Chăm thêm thầy kê nhăng tông mưng pay. Thầy luông nhăng lư đa mưng ngó. Tông mưng nông tông hãy khỏi ai. Tâng nả khỏi dú. Ti đei bô sư ti mưng ai. Ti đei bô sư ti mưng ai. Bô sư cai mưng dú. Ti đei bô sư cai mưng dú. Pay bơ lơ la nhăng pet hắc tai tang. Pay bơ lơ nhăng pet hắc tai tang. Pay bơ nhăng pet kẹo tai lô. Pay bơ nhăng pet kẹo tai lô. Pet hắc tai lô ơi, lông cau váng đòn khoăn. Pet kẹo tai tang lông cau kim la cau ngân la đon a bi. Đon au ví thầy cha. Đon au ví thầy cha. Au khăn lơ la thầy cha la thầy dạy. Đon au khăn lơ thầy cha la thầy dạy. Nhăng lông cố bươn lăng. Pay au nhăng lông cố bươn lăng. Pay au nhăng lông chấm bươn la. Pay au nhăng lông chấm bươn la. Tai ta hó nông ngạ quan. Tai ta hó nông quan. Tai ta bươn nhau lăng mà. Nông hó. Tai ta nhăng mi khâu lúa chẻ tai ma. Tai ta nhăng mi khâu lúa chẻ tai ma. Bươn lăng nhăng mi phăn cay la va tai đay. Bươn lăng nhăng mi phăn cay va tai đay. Tai ma khâu lúa chẻ khao va. Tai ma khâu lúa chẻ khao va. Tai ma phăn cay va khao đê. Tai ma phăn cay va la khao đê. Khao va đê kin na ngai. Khao va đê kin ngai. Khao mơ qua la sing kin lâu. Khao qua la sing kin lâu. Pay au nhăng tui kéo tui thương. Pay au nhăng tui kéo tui thương. Pi nong dú đường thế lòng thương. Pi nong dú đường thế lòng thương. Anh em họ hàng dú đường đồng thương đê. Anh em họ hàng dú đường đồng thương đê. Pi nong la mi tui kéo tai ma. Pi nong mi tui kéo tai ma. Anh em họ hàng mi hoa quả mạc may tai đay. Họ hàng mi hoa quả mạc may tai đay. Tai ma tui kéo mưa khấn khả kéo pang. Tai ma tui kéo mưa khấn khả kéo pang. Hoa mạc may pay khấn tang theo lê. Hoa mạc may pay khấn tang theo lê. Pay theo lê lươn nạ quan. Pay theo lê lươn quan. Pay theo pang lươn say la lươn tương. Pay theo pang lươn say la lươn tương. Pay mưa nhăng kem ma nhật kem nhị. Pay au nhăng kem ma nhật kem nhị. Pay au nhăng kem ma pỉ kem nó. Pay au nhăng kem ma pỉ kem nó. Kem pỉ lông bay co. Kem pỉ lông bay co. Kem nong lông bay la thiêu. Kem nong lông bay thiêu. Thiêu lê mi lai la mon. Thiêu lê mi lai mon. Thiêu pang mi lai mon lai dương. Thiêu pang mi lai mon lai dương. Lai dương cak lông hiếu bay đô. Lai dương cak lông hiếu bay đô. Lai mon cak con a nam bay leo. Lai mon cak con a nam bay leo. Bay lê na hứ lê lọt tang. Bay lê na hứ lê lọt tang. Bay pang na hứ pang lọt a teo. Bay pang na hứ pang lọt a teo. Lê đei na lọt teo tặng phăn. Lê đei na lọt teo tặng phăn. Pang đei na lọt tang chắc a son. Pang đei na lọt tang chắc a son. Bay lê na hứ lê a thục vang. Bay lê na hứ lê thục vang. Bay pang na hứ pang thục đi. Bay pang na hứ pang thục đi. Lê đei na thục vị thế gian. Lê đei na thục vị thế gian. Vang đường thế. Vang đei na thục vang đường thế. Lê đei na thục vị mương bần. Lê đei na thục vị mương bần. Vang đei na thục lầm bương pha. Vang đei na thục lầm bương pha. Lông hiếu cung bay lê khẩu tha. Lông hiếu cung bay lê khẩu tha. Con nam cung bay pang khẩu la na. Con nam cung bay pang khẩu na. Lê đei mưa khân khai đô la sao. Lê đei mưa khân khai đô sao. Pang đei la mưa năm tao dai han. Pang đei mưa năm tao dai han. Lê đei la mưa khân khai đơ pang công. Lê đei mưa khân khai pang công. Pang đei pay khân không ra ngà. Pang đei pay khân không ra ngà. Nạp lai thiêu lê hứ bạ sinh. Nạp lai thiêu lê hứ bạ sinh. Pang ngao thiêu pang hứ công sinh ba đi. Pang ngao thiêu pang hứ công sinh công lá ba đi. Lê đei la mưa khân khai cai quan. Lê đei mưa khân khai cai quan. Pang đei pay khân tang cai trên. Pang đei pay khân tang cai trên. Cai mưa khi quan quý nạ đăm. Cai mưa khi quan quý nạ đăm. Cai mưa quan ngò lòi nạ mày. Cai mưa quan ngò lòi nạ mày. Sung khống song lăn bók lượng vàng. Sung khống song lăn bá lượng ngò. Lê đei áp ngò quý pay say. Lê đei áp ngò quý pay Pang mẻ áp nhăm mà băn pay băn. Nả bươn nhăng lứa nốc ên bớt mà. Nả bươn nhăng nốc sa bớt khảu. Nả bươn nhăng ngu hảu tông nả. Nả bươn nhăng ngu hảu tông nả. Nả bươn ngu sa tông nả. Kẻ áp pay say. Kẻ áp pay say. Say luông tưng pay văn. Say luông tưng pay văn. Lê này là mưa khân khai tìm cầu. Lê này mưa khân khai tìm cầu. Pang này pay khân tang tìm số. Pang này pay khân tang tìm số. Lê này là mưa khân khai căn cầu. Lê này mưa khân khai căn cầu. Pang này pay khân tang căn khắc. Pang này pay khân tang căn khắc. Cắt au cầu đao đi song ăn. Cắt au đao đi song ăn. Cắt au cầu tha văn song toi. Cắt au cầu tha văn song toi. Sung khảu lan bók khó lượng vang. Sung khảu lan bók khó lượng vang. Quả đang là nhất sung. Bậc chi hó lượng vang. Bậc anh hó lượng vang đang nam trai hốc số. Nam trai hốc số. 26 pi đã lên tuổi. Pi đã lên tuổi. Này, mưa khân khai đón nả khăn. Mưa khân khai đón khăn. Pang này pay khân tang đón vi. Pang này pay khân tang đón vi. Này là mưa khân khai cầu yên. Này mưa khân khai cầu yên. Pang này pay khân tang cầu ma. Pang này pay khân tang cầu ma. Cầu tù lươn đảy minh pek. Cầu mưa tù lươn đảy minh pek. Cầu mưa cha sek đảy bình yên. Cầu mưa cha sek đảy bình yên. Đường đông đảy ma na me. Đường đông đảy ma na me. Tù lươn đảy hóm bók. Tù lươn đảy hóm bók. Si cốc đảy hóm mạ va. Si cốc đảy hóm va. Đảy hóm sa là xiên niên. Đảy hóm sa là xiên niên. Gia đình đảy bình yên mãi mãi. Gia đình đảy bình yên mãi mãi. Nhiều bay lê mà khâu khai tao là quần. Lê mà khâu khai tao quần. Pay pang mà thơng linh chang là vô bê. Pang mà thơng chang vô bê. Bay lê bố pay đai. Bay lê bố pay đai. Con nam pay pang bố mai mư pay pau. Con nam pay pang bố mai mư pay pau. Nhang mi ngân sen pa, nhang mi ngân sen pa, nhang mi ki bang ba sen pa. Nhang mi cô ki ma ngân sen pa. Nhang mi cô ki ma ngân sen pa. Nhang mi là sư là phước lộc thêm. Nhang mi ki sư phước lộc thêm. Sư kheo sư đen pay lông là đô. Sư kheo sư đen pay lông là đô. Nhang mi là hành tai thay thân. Nhang mi ki hành tai thay thân. Nhang mi cô hành nhân thay ha. Nhang mi cô hành nhân thay ha. Cô bịp ơi, bật mư lông ma tăng nữa, tao bật mư lông ma au. Tao bật tăng mư lông au. Au mư khâu dung nói nà nà hai. Au mư khâu dung hỏi nà hai. Khâu dung lai ra quay. Au mư khâu dung hải ra quay. Đặt sa pa khăn đít lông ma pấn câu. Đặt sa pa khăn đít lông ma pấn câu. Đặt sa pa bính ma lông la thêm. Đặt sa pa bính ma lông thêm. Thêm ki bính tên lông ngư. Thêm ki bính lông ngư. Bính ma lông kiều na vân. Bính ma lông kiều lông tu tớ sê pang. Đặt ma bính ma lông kiều lông tu tớ sê pang. Bính quân lông thanh giam còn nam na sê lê. Nam na sê lê. Ngó ki ma a khô lu, còn nam ngó ki đưa sam na khô leo. Ma a đa qua con nam đinh la sam đa khô. Đây đi làm à em ơi? Đây em đây. Đây đi làm à? Sang đây chơi đây, sang nhà bà chơi đây. Thiếu du mô mê sai quần. Em đi làm à? Con nam du ta quần sai lê. Con lê tàu thiếu vàng tinh tâm. Con pang tàu thiếu là ngân minh tây. Khảu ngai. Nhắn tin con á. Bảo là mấy hôm nữa mẹ anh Thượng sang đây có đám đây, nhưng mà chả biết nó có bảo mẹ không, bảo mẹ thì cùng nhau đi nhé. Lâu rồi. Mua chốt chưa? Hả? Xuống bà ngoại á? Ai ở bàn đấy? Ai ở bàn đấy? Cậu à? Cậu nhảy đàn đấy à? À, hôm nay xuống bà ngoại rồi. Đi được, xuống được rồi. Mở chốt rồi ấy. Bà Yến ơi. Bà Yến ơi, này bà. Đi với mẹ, xong rồi hôm nay nó lại đi với thằng Cư, nó có về đâu. Mai nữa nó cũng không. Hả? Mẹ tưởng là có cái gì. Đon du ti hok tong, đon du lăm phường hok tong. Hok tu du vê nọc cũng ma, hok tong du vê nọc cũng la. Ma thầy ốc nở thăm thăm. Đăng ơi, Đăng ơi. Thầy ốc nở thăm thu khang, thầy vê la đàn ốc. Nên chu năng chăm ma thầy cậu măn na, còn làm thầy cậu măn cậu ngọn na, tên cậu nông phải xa, tên từng nông. Không đồng mà, khả nữ đấy, khả tẳng, khả tẳng đấy. Khả tẳng đấy ơi. Khả tẳng đấy. Sang khắp đấy. Các bạn biết có cái gì mà đấy. Lai cân nè. Sang beo kỉ bang ma, sang beo kỉ bang ma ye. Beo kỉ bang ma ye nó. À, mình nhắc mù ấy. Anh ơi, bà ơi, bảo bắt được lượn thì kịp đi. Bò héo mà, bò tàu, bò nhì, bò tham. Công mưng, hả công mưng, hả chu, ốc công mưng, ốc chu, Mưng khả nè. Pet công mưng pet chủ, du này páo nưng em păng lông bay hết rồi lông hậu tờ tì đấy. Hả mưng khả âu lượn nưng mà. Pet công mưng pet chủ, cau công mưng cau chủ, sinh ngau chủ, thế mi pay đai này chủ, trong bu pay đai pay cau. Sinh au chủ kê ma lòng tỉ sắt sinh, này au chủ trong ma lòng tẳng sắt tỉ. Lòng ma sắt au tức au thảo sắt au bảo lô ma, mù kê này mi sam tam ma, mù ma mân mi hả tam la. Kẻo mân vai pay sa, nhà mân vai pay sa. Chủ kê ma chấp au đi lúc lan, chủ chống chấp au lan, chủ bốc, chủ tô pan, pan đi tô nhau, tăng tô na mi lệ khân tăng, tăng khân lô lệ khân lô, chủ chống păng khân không không chủ. Ma sắt lượt đầu chăn châu chồng lòng sắt sinh lăng au chính. Cụ thao bảo cụ lô. Cụ kê mi sam tam ma, mù ma mân mi hả tam cân, kẻo mân vai pay sa, nhà mân vai pay sa. Chủ kê ơi, sắt lượt bơ sông, sắt sinh bơ dù, lô cau năng au khân ta thâu pay sa. Lô khân năng au khân ta lô pay bò, năng au khân tê thăm pay, năng au khân tê khân pay tắc. Chắc tem coi mi cua, khảo mai coi mi ngài khảo. Hả, mân hết ý lệ nè. Xếp vào công tác khảo chủ, xếp khai khảo sáng tài bên phòng. Gắp bao khảu chu đi đi chăng, sai bao khảu song tài. Gắp thêm con đi phụ khảo ngà, gắp thêm con đi ngà khảo chu. Khả tả tê lơ nong ơi, mi au khân ma lô, khả tả tê. Au khả dú tả tê nê nê khả lô. Khả lô, khả pa hơ tí khả lô. Khêng lên này khổ lắm nè. Khả lô nong à, khả tả tê. Đi, đi, đi. Ô, chưa có dao. Nè. May là mục chắc cái không này là sợ thật đấy. Không đó đấy. Hôm nay sao gió thế nhỉ? Đảy ꞌcọ hả lai à? Au khảu đảy ꞌmá. Au đảy ꞌmá pán nả nô. Song à? Song pán.